Tulang, baen hamu jo kata sambutan sian ketua panitia Natal, Natal Naposo Bulung. Na uli ma bere di sungkunsungkunmon, hualusi ma hombar di na huboto. Isarana hira-hira songon on ma molo mandok hata sian ketua panitia Natal. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Na parjolo sahali mandok mauliate godang ma hita tu Amanta na martua Debata, ala di denggan ni basana do na mangaramoti hita, boi hita pajumpang di bagasan hahipason, i ma na mamestahon parningotan hari hatutubu ni Tuhanta Jesus Kristus. Ahu mewakili panitia Natal mandok mauliate godang ma tu hamuna saluhutna, di hamu na huparsangapi hami amang pandita, di damang dohot dainang, dohot di dongannami Naposo Bulung, suang songon i ma di angka undangannami, dohot di hita saluhutna na ro di partingkian on. Mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamuna di haradeon ni rohamuna, na mangalehon tingki, pingkiran, gogo, dohot materi, gabe boi Natal on tapatupa mardalan dohot denggan. Sai anggiat ma marhite perayaan Natal na tapatupa di bagasan partingkian on, mamboan las ni roha dohot dame na sumurung di hita saluhutna. Hami sian panitia Natal ndang tagamonnami so adong na hurang lobi di panjangkonnami, di pambahenannami tu hamuna saluhutna. Alani jumolo hami mangido maaf. Mauliate ma di hita saluhutna. Syalom, horas ma jala gabe.